a Shadrack Namalomba amene ndithu amayankhulira chipani cha Democratic Progressive Party pajaso iwo ndithu amayankhuliranso ofesi ya mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika. Nde kumbali ya chipani cha DPP iwo ndithu alemba pa tsamba la mchezo la Facebook uthenga umenewo akunena zonena kuti don't cross the floor, kapena kuna zoti musadumphe ndithu kuchoka sidya lauko kubwera sidya lakuno. If you were MCP, be MCP. Ngati munali a kongresi mukhale ndithu a kongresi komweko. Allow us to implement our manifesto. Tilole ndithu tikwanise zimene tinalonjeza mu manifesto yathu. Nde akupitiriza maka kufotokozera kuti musabwere kuno ayi sili kusowani. Nanunso mudziwe kuti ku opposition ndi kumanda paja amatero. Nde tikupempha kuti ambiri usati abona kuti amene anayankhula mawu amenewa ndi Richard Chimondo Banda amene ndi mlembi wamkulu ku chipani cha Malawi Congress Party. Mbuyo ndithu mu nyengo ya kampeni ankayankhula kunena zona kuti chipani cha Democratic Progressive Party ndi kuti chipitire kukhala kumanda kumene ndi ku opposition. Ndipo tenga ndi post imene ikuoneka ndithu kuti yalembedwa maola angapo apitawo titaona kuti 20 hours ago pamene ndithu tupanga publish kanema ameneyi. Ndefunso nkumati uthenga umenewu akulembera ndani, ukupita kwa ndani amene watu a Shadrack Namalomba. Ndipo yankhafunso limene tilo ndithu tifotokozeni mwachidule nkhani mene ikuchokera komanso kumene ndithu ikupita. Paja ambiri natsata bwino kuti masiku angapo apitawo amene ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo cha pakati amenenso ndi a Minister of State amene ndi a Alfred Gangata. Iwo ndithu analandira kagulu ka anthu ena ake makamaka mkulu wina wake amene amachokera ku chipani cha Malawi Congress Party amene watuzina nawo ndi a Chris Chaima Banda. Ndipo tenga ndithu kuti a Chris Chaima Banda anali ndithu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party akhalako ndithu kuyamba mu chaka cha 2020 chifukwa zikuoneka ndithu kuti mbiri yawo anali kunja kenako mu chaka cha 2020 pamene ndithu amabwera ku Malawi. Ndi atafika ku Malawi anafika ndithu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party pamene nthawi imeneyo chinali chikulamula. Ndiye kumene kuanapasidwa ndithu udindo wa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko nthawi imeneyo amene ndithu anali a Dr. Lazarus Chakwera. Udindo umene amagwira kumeneko amati strategy on manifesto implementation. Nde atagwira ntchito kumeneko kwa kanthawi kochepa tinaona ndithu kuti pamene tinkafika mu chaka cha 2021 iwo ndithu anayimisidwa ntchito kumeneko. Unali ndithu mwezi wa August imenemo 2021. Nde chifukwa chimene anayimisidwa ntchito akuti ndithu amapanga influence ku Nokima nkhani zokhuza ndi mafuta kumeneko. Zikuoneka panali za chinyengo zina zake zimene ndithu iwo amachita kumeneko mene zinkamvekera nthawi imeneyo. Nde pakuyimisidwa kwawo kwa ntchito kunamangidwanso anthu ena kuti anali ndithu a Enoch Chihana amene ndi president wa chipani cha Ford mu nthawi imeneyo. Nde kuti paja kunali Tonse Alliance nde chipani cha MCP chinalowa ndithu mu mgwirizano wa Tonse kumene iwo ndithu Enoch Chihana ndi chipani chawo cha Ford anali mu mgwirizano umenewo ndi anapasidwa ndithu udindo kumeneko. Komanso wina amene anazamangidwa nawo pa mlandu umenewo ndi a Newton Kambala amene padakali panopa ndi kuti ndi mlangizi wa mtsogoleri wa chipani cha United Transformation Movement. Ndipo tengera ndi milandu imene inkayendera zikuoneka ndithu pamene anthu tinkafika mu chaka cha 2024 atafufuza ndi kuti no ICB ndi naotero zikuoneka kuti tsogolo la nkhani imeneyi silinapite patali kwenikweni. Kani mamboneka ndi chani zimene zinkasowa nthawi imeneyo ndi kunapezeka zonena kuti amene a Chris Chaima Banda anazapeza zoti awabwezeresaso pa pero mboma mmenemo ndi kuti boma la chipani cha Malawi Congress Party. Kamuna ku chipani chimene cha Malawi Congress Party anayeso ndi udindo kupata ndithu udindo umene anachosedwa umene anali mlangizi wa mtsogoleri wa dziko mu nthawi imeneyo. Ndi udindo umene ali nawo ku chipani cha MCP amagwira ngati Deputy Director of Strategic Planning. Komano pamene tinkafika mu mwezi wa February chaka chino cha 2025 ndi kuti milandu yawo ndithu inatesedwa ndi bungwe limene la ACB. Komano anthu ambiri ndithu anadabwa makaposatira kuti zosatira za chisankho zimene zinachitika pa 16 September 2025 zinachitika makamuti chipani cha Malawi Congress Party chinaluza pa chisankho chimenechi. Ndi mkulu amene amati kuti Chris Chaima Banda anazalemba ndithu kalata panali pa 26 September pano 2025. Ndi kalata imeneyo amatumiza ndithu kupita kwa mlembi mkulu ku chipani chimene cha MCP komanso akuti
NEC ya ku chipani chimene cha MCP anapasa ndithu kopi makapotenga kuti udindo umene anali nawo ku chipani kumeneko. Ndipo tenga ndikata amenewo anafotokozamo ndithu mfundo zambiri zimene amanena kuti atuluka ku chipani chimene cha Malawi Congress Party with immediate effect. Mene alembera kalatayo amanena kuti nthawi imene ndithu apereka kalatayo aziwe akuluakulu kuti mkulu amene watulukamo ndithu mu chipani cha MCP. Ndipo tenga ndi mmene amafotokoza mukalata amenewo amanena kuti chipani cha Malawi Congress Party ndi chipani cha anthu ozikonda, kuli ndithu anthu ozikonda kumeneko amene zolinga zawo sikunali kutumikira Amalawi, ambiri ndithu zolinga zawo kunali ndithu kuzilemeresa basi osaganiza zonoti aseve Amalawi ngati mmene amayankhulira ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndi nazachulaso ndithu kuti kumeneko kunazaza katangale ndi zina zotero, anthu amachita ndithu katangale ndi ziphuphu ndi zina zotero. Kuphatiza panepo anazachulaponso mtsogoleri wa chipani chimenechi amene ndi Dr. Lazarus Chakwera kuti pa nthawi imene anali mtsogoleri wa dziko akuti ndithu ku State House analemba anthu onena kuti ndi anzawo komanso achibale amene a Lazarus Chakwera amene zolinga zawo kumakhala kuwononga osati kutumikira nzika za dziko la Malawi. Ndi anthu amene ndithu anazaza katangale ndi ziphuphu ndi zimene ankachita kumeneko, koma akuti mtsogoleriyo anayiwalira maka ndithu anthu amene anathandizira kuti chipani cha Malawi Congress Party chilowe mboma ndi anthu amene Lazarus Chakwera kuti anataya pena paliponse atangoyina mboma. Ndi zifukwa zimenezo ndi zimene zinapangisa kuti mkulu amene aone zoona kuti kumeneko kutenga ndi malingaliro ake mapulani ake ndi kuti sizimagwirizana ndi kuchipani chimene cha Malawi Congress Party. Zimene zinapereka ndithu mafunso ambiri kuti kodi nthawi yonseyi anali kuti kuchoka mu chaka cha 2020 ngakhale panali zofuta zina mpaka kukafika ndithu mu chaka cha 2025 anthu ndithu ataponya voti pamene amalemba chikalata chimenechi. Komano anthu ena ndithu amatha kuona kuti mkulu amene zikutheka kuti mwina afuna kudumphira ndithu ku chipani chomwe chinawina pa chisankho chomwe ndi cha DPP, zomwe ndithu ndi zimene zinachitika. Ndipo sata chikalata chimene ndithu analembera akuluakulu aku chipani chimene cha MCP tinaona ndithu kuti amene ali ngati Deputy Secretary General ku chipani chimene cha MCP amene atundi a Gerald Kazembe ataona ndithu chikalata chimenecho anazayankhula kunazo kuti zimene akunena mkulu ameneyi ndi zabodza. Makatu amene a Chris Chaima Banda ndi zabodza, ngati akutuluka ku chipani angotuluka bwinobwino asachuluke maka kutha mawu. Komano ngati chipani akuti ndithu chinamfunira zabwino mkulu ameneyi kumene akupita akuyena ndithu kuti ayende ndithu ni mtendere wake. Pameto pake ndi pamene timaona ndithu kuti anapita kumene ku chipani cha DPP kumene amalandidwa ndi a Alfred Gangata amene tikuti ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chapakati omwenso ndi a Minister of State. Ndi kuyankhula kwa amene a Shadrack Namalomba zikuoneka ndithu kuti kukupherezera ndi zimene ndithu zachitika maka za mkulu amene amene tikuti Chris Chaima Banda kuti wachoka ku chipani cha Malawi Congress Party akubwera ndithu ku chipani cha DPP. Ndi pamene ndithu akumuwuza kuti amenewa akhale ndithu ku chipani chomwe cha MCP chifukwa iwo ndithu akufuna kukwanirisa manifesto yawo makapotenga ndithu kuti mkulu ameneyi ali ku mwambo umene ndithu amajoyina chipani chimene cha DPP anayankhula zonena kuti akuti iye ndithu ali ndi masomphenya ake ndogwirizana ndithu ndi a chipani cha DPP omwe cholinga chawo akuti ndithu ndikuonesa kuti dziko la Malawi latukuka komanso kutumikira nzika za dziko la Malawi. Ndipo ndithu anayankhulira panepo ndi zimene akuyankhula amene a Shadrack Namalomba kunena zoti ngati ali ndi mapulani awo ku chipani cha DPP maka manifesto akumeneko afuna ndithu akwanirise pawokha, sakusowaso munthu wina aliyense ochoka kumbali ya chipani chimene cha Malawi Congress Party kamwina ndeti ndi zipani zina. Koma apa pamene akuyankhulira akupanga ndithu specific ku chipani cha Malawi Congress Party kuti apange okha implement manifesto opanda wina aliyense amene amadyerera ndithu ku chipani cha Malawi Congress Party apite kumeneko apitirire kukhala ndithu kumanda kapena kuzuwa. Ndi mmene nkhani zake zikuyendera. Mwina atu muli ndite pangapa nkhani imeneyi pamene tinazona kuti a Shadrack Namalomba amenetu amayankhulira chipani cha Democratic Progressive Party mbali nayi ndeti amazayankhulira ndithu mtsogoleri wa dziko. Iwo alemba ndithu pa tsamba la mchezo la Facebook pamene akuchenjeza makosana ena aku chipani cha Malawi Congress Party kuti asayerekeze kumadumba kupita ndithu ku chipani cha DPP chimenechi makaposata ndithu kuti ku chipani cha Malawi Congress Party amadyerera. Ndi kumeneko ndithu a DPP afuna kupanga implement manifesto yawo opanda wina aliyense
kuwasokoneza magawo ochoka ndithu mbali imene ya chipani cha Malawi Congress Party. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale upanga like video imene komanso upanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndichonga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kufikirani mosavuta.